Dünyada az görmenin bir numaralı sebebi özellikle 55-60 yaşından gençlerde şeker hastalığı yani diyabetin gözde yaptığı bozukluklar. Hastalık çok hızlı ilerliyor ve gözü çok hızlı bozuyor. Ve ne yapıyoruz? Lazer tedavisi ve göz içerisinde bir takım iğnelerle hastalığı durdurabiliyoruz, ilerlemeyi durduruyoruz. En hassas beyin ameliyatından Daha hassas tabii hocam. İğneyle Çok. kuyu kazıyor. En önemli özelliği 1 aylık bebekten 80 yaşındaki kişiye kadar bakabiliyoruz. Hocam Alzheimer arttı. Sarı benek de arttı. Yani şimdi sarı benek hakikaten bence tıbbın böyle çaresiz kaldığı Evet. zor durumlardan bir tanesi. Siyah noktalarda artma görürseniz hemen göz doktoruna gidin. Niçin? Retina yırtığının erken belirtisi olabilir. Ya glokom bir baş belası durum. Tansiyonu yüksek olmamasına rağmen glokomun yaptığı yani değişiklikler oluyor gözde. Hocam bu glokom bize bir şey yapalım. Tebrik ediyorum. Göz doktorundan fazla biliyorum. Tebrik ediyorum. Hocam biz biliriz hocam. Kolay kolay tebrik etmez Murat Hocam, Hoca. Efendim merhaba. Profesör Doktor Oytun Erbaş'la gerçekleştirdiğimiz uzman görüşü programında yine sizlerle birlikteyiz. Ben çok şanslı bir moderatörüm. Neden? Sağ tarafımda değerli hocam Profesör Doktor Oytun Erbaş, sol tarafımda Türkiye'nin en iyi göz hekimlerinden biri Profesör Doktor Murat Öncel. Hoş geldiniz efendim. Çok teşekkür ederiz. Hocam hoş geldiniz Hoş siz de. bulduk efendim. Gonca sen de hoş geldin. Hoş bulduk. Evet. İkinizi baş başa bırakıyorum Yok ben. öyle değil. Yani esasında bu şöyle bir şey. Ben bu programları şöyle düşünüyorum. Faydamız olsun. Yani ne yapsınlar? Çünkü gerçekten de bazı ya şimdi tıp insanlara şey gibi geliyor. Mucize gibi geliyor ama ya tıp evet çok doğru yerleri var ama hani insanlar ne kadar bir şey yapabiliyoruz. Hakikaten usta ellerde bir şeyler oluyor. Yani ama gerçekten de hani normal. Şimdi mesela biraz önce buraya gelirken bir hasta gördüm. Ya hasta bir başladı anlatmaya işte kolonoskopiler o olmuş bu olmuş falan. Bir bakıyorsunuz bir sürü tetkik var ama bir sonuca ulaşılamamış hala. İnsan da sonuç bekliyor. En azından bir küçük de olsa fayda bekliyor. Ki göz gerçekten bu konuda kolay bir yer değil. Hani eskiden beri baktığımız zaman evet katarak evet sonuç alıyorsun. Görme bozukluklarına sonuç alıyorsun ama hani biraz sonra konuşacağız. Dekolman dediğimiz hastalıkta ya da işte bu şeyde makule dejenerasyonsu sarı benek. Biraz bunlar sorunlu durumlar gözde. Onun için ben gözüme yani iyi bakın derim. Yani ama bakmakla da olmuyor bazen. Ne kadar baksanız da hakikaten bazen sorunlar çıkabiliyor. Tabii yaşlanmanın artmasıyla nasıl Alzheimer arttı? Tabii retina hastalıkları da artıyor. Hocam hoş geldiniz. Doğru, hoş bulduk. Hocam ilk önce sizin sevdiğiniz konulardan başlayalım. Şeker hastalığından, retinopatiden, diyabetik retinopatiden başlayalım. Hocam şimdi şöyle, şimdi en çok baktığınız hasta grubu nasıl yani? Diyabetik retinopatide yaşlılar mı yoksa tip 1 diyabetliler mi? Ona bir anlatır mısınız bize? Şöyle söyleyeyim, sevdiğim demeyelim de halkı çok ilgilendiren ve halkı buradan bilgilendirdiğimiz vakit onları körlükten kurtardığımız en önemli hastalıklardan bir tanesi. Dünyada az görmenin bir numaralı sebebi özellikle 55-60 yaşından gençlerde şeker hastalığı yani diyabetin gözde yaptığı bozukluklar. Şeker hastalığı yani diyabet sadece gözü bozmuyor. İnsan vücudundaki ince damarları etkiliyor. Bu ince damarlar nerede var? Kalp, böbrek ve beyinde. Ama göz ortada bir organ ve hassas olduğu için burada yaptığı bozuklukları biz erken dönemde hissedebiliyoruz. Bu şeker hastalığı bildiğimiz gibi ikiye ayrılıyor. Bir tip 1 gençlerde, tip 2 yaşlarda. Gençlerde görülen tip 1 insüline bağlı şeker hastalarında hastalık çok hızlı ilerliyor ve gözü çok hızlı bozuyor. Gençlerde görülen tip 1 diyabetlerin mutlaka 6-7 ayda bir göz dibini kontrol ettirmeleri şart. Tip 2 dediğimiz yaşlarda görülen ise daha yavaş seyirde 7-8 ayda bir kontrol olması gerekli. Peki niye kontrol burada çok önemli? Çünkü şeker hastalığı gözde hiçbir belirti yapmayabilir. Yani görme azalması yapmaz, ağrı yapmaz ama şeker hastalığı gözü bozmaya başlamıştır. Ve hasta bunu anlamaz. Ancak retina konusunda uzmanlaşmış veya herhangi bir göz doktoru göz bebeğini büyütüp içine baktığı zaman burada bozukluk başlamış diyoruz ve ne yapıyoruz? Lazer tedavisi ve göz içerisinde bir takım iğnelerle hastalığı durdurabiliyoruz, ilerlemeyi durduruyoruz. Ama ilerlediği zaman geri dönüşü yok. Dolayısıyla erken tanı çok önemli. Yani şeker hastalığı tespit edildiği anda hemen göz doktoruna gidip göz dibine baktıracak
ve 6 ayda bir göz dibini kontrol ettirmesi şart. Şimdi tabii şöyle bir şey de var. Hani biz eskiden hakikaten bu şeker hastalığında hani biz öğrenciyken çok şey yoktu. Hani yapılacak çok şey yoktu ama şimdi çok şey var. Yani hocanın söylediği gibi hem göz içi iğnesi hem de lazerle o Ve alt vitrektomi dediğimiz aynen vitrektomi. ameliyatlar. Evet, vitrektomi kolay değildir ama çok da etkilidir hani Şöyle baktığınız zaman. söyleyeyim, benim ihtisas dönemimde Evet, çok ünlüydü değil mi? maalesef yapılamıyordu. Evet, evet. Türkiye'de bir yer yapılıyordu ama tam modern anlamda, Ankara'da bir yerde yapılıyordu ama modern anlamda yapılamıyordu. Hastaların hepsi parasını karşılayabilenler yurt dışına gidiyordu. Maalesef gidemeyenler ise gözlerini kaybediyordu. Bunun üzerine dedemin arkadaşı, dedem eski Bursa Milletvekili Rüştü Egel, dedemin arkadaşı Vehbi Bey, Vehbi Koç, Amerika'da beni en meşhur göz doktorunun yanına gönderdi. Bunları öğren gel dedi. Ben oradayken Golan Payman bu aletleri hatta ameliyatları ilk keşfeden kişi merhum Cumhurbaşkanımız Özal Houston'a gelmişti. O zamanki Doktor Cengiz Aslan beni de çağırdı sen de gel dedi. O zaman ben New Orleans'aydım doktorun yanında. Ve ameliyatı başarılı geçti. Ben yapmadım yanında durdum. Türkiye'ye mutlaka gel sana yardımcı olacağım dedi. 89'da döndüm. O zamanın rektörü Cemil Demiroğlu merhum Cemil Demiroğlu bütün aletleri Cerrahpaşa'ya aldı ve biz Cerrahpaşa'da bu ameliyatları yapmaya başladık. Hastalarımız değil yurt dışına gitmek, yurt dışından hastalar gelmeye başladı. Ve hatta yaptığımız ameliyatlarda o kadar başarılı olduk ki burada gördüğünüz Amerika'da Amerikan Retina Cemiyeti tarafından yapılan kongrelerde Retina Oscar'ı denilen bu Oscar Evet, heykelinden Oscar'ların Vallahi arasında Oscar'ları oturuyoruz. almışsın hocam. Vallahi Evet. 6 tane aldık. Avrupa'da 3-4 birincilik, İtalya birinciliklerimiz var. Yani şunu söylemek istiyorum. Artık hastalarımızın hiçbirisi bu zor ameliyatlar için yurt dışına gitmesine gerek yok. Hepsi Türkiye'de başarılı bir şekilde yapılmakta. Ve elde ettiğimiz başarıları da aldığımız ödüllerle kanıtlıyoruz. Şu anda Türkiye'de birçok devlet hastanesinde bu ameliyatlar yapılıyor. Yalnız bu ameliyatları yapmak için Amerika'da dahi göz ihtisası yetmiyor. Nasıl ki her cerrah kalp ameliyatı yapmıyorsa, üzerine 2 yıl üstü ihtisas yapıyorsa gözde de bu ameliyatları yapmak için Amerika'da özel 2-3 yıl fellowship dediğimiz üst ihtisas yapan kişiler yapabiliyor. Ve Amerika'da ben bunu üst ihtisas tamamladıktan sonra Türkiye'ye dönen ilk göz doktorlarındanım. İlk demek çok hoş değil, ilk göz doktorlarındandım diyelim. Ve gayet başarılı olduk bu ameliyatlarda. Şu anda çok daha uygun fiyatlarla aynı başarıları elde ederek bu ameliyatları yapıyoruz. Şeker hastalığı süresiyle doğru orantılı bozulması 2 ile 5 yıllık bir şeker hastalığında %2, %3 oranında bozulurken 15 yıllık bir şeker hastalığında gözün etkilenme oranı %90. şimdi insanlar çok benden soruyor, merak ediyor. Bu diyabet gelmişken şimdi bu kilo iğneleri çıktı ya. Bu kilo iğneleriyle ilgili ünlü iğneler, GLP iğneleri. Bunlarla ilgili şimdi bunların bir kısmı işte bu şey diyorlar ya non arteriyel iskemik işte optik onu nöropati. anladım. Var mı gelen giden böyle size ya işte kilo iğnesi kullandım gözüm az Doğru. gördü diyen ne Şimdi diyorsunuz bu konuda? Ben rastlamadım. Literatürde var, rastlamadım. Ancak şu faydası var bu iğnelerin. Şeker hastalığı ne kadar kontrol altında tutulursa o nispetle gözün etkilenme oranı az oluyor. Yani diyelim ki 5 yıl etkilenecekse 10-15 yıl sonra etkileniyor ve daha az etkileniyor. Peki biz ne yapıyoruz etkilenmemesi için? Erken dönemde argon lazer dediğimiz bir lazer yapıyoruz. Bu ağrısız, ameliyatsız 2-3 seansta yapılan bir işlem. Bu işlem yapıldığı zaman hastalığın ilerlemesini durdurabiliyoruz. Hiçbir şey olmadan daha yani. Hiçbir şey olmadan Evet, evet, erken dönemde gereken hastalara. Bazen damarlarda kaçak oluyor, makula dediğimiz sarı noktada sıvı birikiyor, ödem oluyor. Bunlara da göz içerisinde bir takım ilaçlar vererek bu ödemi çözüyoruz. Eskiden bu ilaçlar da yoktu. Daha ileri dönemde ise hastalar geç gelirse, zamanında argon lazer tedavilerini yaptırmazsa o zaman göz içinde kanamalar oluşuyor. Ne yapıyoruz o zaman? Hasta hiçbir şey görmüyor. Evet. Simsiyah. O zaman vitrektomi dediğimiz insan vücudunun en hassas ameliyatı.
eskiden 1 milimetre kalınlığında aletler kullanırken şimdi çapları yarım milimetreye indi. Bunlar şekerde faydalandığımız aletler. Bu muayene ederken bir görüntü. Şeker gözünün arka kısmı retina bölümünü bozuyor. Buna biz proliferatif diyabetik retinopati diyoruz. Bu mesela ileri dönemde burada gördüğümüz gibi damarları bozuyor. Gördüğümüz kanamalar oluşuyor. Damarların yapısı bozuluyor bakın. Yeni damarlar oluşuyor. Olmaması gereken damarlar. Burada duralım. Bu argon lazer tedavisi. Gayet kolay bir tedavi. Ağrısız yapılıyor. İlerleyelim. Bakın bu yine böyle argon lazer tedavisiyle kör olmayı engelliyoruz. Bu lazer tedavisi uygulanmış bir göz. Dolayısıyla bozuklukları, körlükleri bu tedaviyle önleyebiliyoruz. İlerleyelim. Burada göz içerisinde bazı ilaçlar veriyoruz. Evet. Ödem için, sarı nokta hastalığı için. İlerleyelim. Burada duralım. Burada da bu vitrektomi ameliyatında özel mikroskop, lazerler Önce bir kullanıyoruz. bence şöyle yapalım. Bir geri gelelim. Şu vitreus neresi bir gösterelim. Çünkü şu vitreus gözün tamamının içindeki o jel madde. Jel madde. Evet. O Burası evet. kanda doluyor. Evet. Evet. Sadece kanda dolmuyor. Gözün içerisinde olmaması gereken damarlar gözün içerisinde yürüyor ağaç dalı gibi ve retinayı da çekerek retinanın ayrılmasına Ayrılmasına neden sebep oluyor. oluyor. Ve zamanda tedavi edilmezse %100 körlüğe sebep Esasında olur. bizim bu vitreus dediğimiz şey şu gözün o bombeli halini veren şey. Yani Gözün içindeki yumurta akı Evet, kıvamında yumurta bir akı. Evet. madde. Evet. Şeffaf bir madde. Bir geçelim bence slaytı. Bu ameliyat yapıyoruz. Hocam siz onu ilk önce oradan küçük bir delikle oradan vitreusu çekiyorsunuz. Evet ama Evet. tabii o kadar değil. Kolay değil tabii. Evet. Evet. 3 sonra- delik açıyoruz. Üç gözün delik içerisine açıyorsunuz. sıvı veriyoruz Evet. falan böyle. Sonra tek orayı gazla dolduruyorsunuz değil mi? Lazer yapıyoruz. Evet. Özel minik makaslarımız var. Makaslarla evet. Çok minik. Yani en hassas beyin ameliyatından daha Daha hassas. hassas tabii hocam. İğneyle Çok. kuyu kazıyor. Şimdi şöyle retina zaten bir beyin parçası. Yani retina insanın beyninin dışa uzanan parçasıdır. Doğrudur. Yani onun için kolay şey Ve yok. tecrübe çok Evet, önemli. çok önemli tecrübe burada. Mesela katarak ameliyatı çoğu birbirine benziyor. Yani şablon Evet, gibi. evet. Ama burada her bir vaka farklı. Neden? Çünkü bu ameliyatı sadece şeker hastalarında uygulamıyoruz. Ağır travmalarda, göz içine kaçan yabancı cisimlerde, çok komplike retina dekolmanı yani retinanın ayrılmalarında, ROP dediğimiz erken doğan bebeklerde Evet. oksijen çadırında kalıp erken doğan bebeklerin retinaları bozuluyor. O tür hastalıklarda uyguluyoruz. Erken doğan ve bebeklik çağı 1 aylık gözlerde katarak oluyor bazen. Evet. Bunlarda da bu ameliyatı uygulayabiliyoruz. Hocam hakikaten bu şimdi şeyden şunu söyleyeyim. Tabii diyabette insanların kendilerinin doktor olması lazım. Tabii. Hem insülin kullanımında. En güzel şey. Aynen öyle. Çünkü yani bunu sürekli kontrol edemezsiniz. Yani çünkü kendi şekerinizi kendiniz regüle etmesi gerekiyor. Hem insülinin hem diyet faktörleri. Şimdi tabii hastaların retinası bozuldu mu, gözü bozuldu mu esasında böbreği de aynı anda bozuluyor. Aynı anda vücuttaki bozuluyor. tüm- Evet, çok aynen tebrik bütün ediyorum. damarlar Bütün öyle. vücuttaki organlar aynı oranda Evet. bozuluyor. Yani esasında şöyle, bugün artık diyabette, artık böbrekte işte biraz protein idrara geçtiği zaman işte protein ürü halk arasında işte albümin atılmaya başladığı zaman falan filan hemen bir göz doktoruna gitmek lazım. Yani Tabii. hemen ve bütün diyabetiklerin mutlaka hiçbir şey olmasa bile mutlaka bir göz doktoruna ziyaret etmeye Teşhis gerekiyor. edildiği anda gidecek. Evet, teşhis Çünkü neden? Belki diyabeti geç teşhis edildi. Evet. Belki diyabet bir takım hasarlar yaptı. Dolayısıyla teşhis edildiği anda gidecek. Hocam esasında hipertansiyon da öyle baktığınız zaman. Mesela hipertansiyon hiçbir hasta mesela teşhis ediliyor, ilaç başlanıyor. Hiç kimse bir göze gitmiyor esasında ama hipertansiyon da aynı diyabet gibi teşhis alındığında mutlaka göz Hatta doktoruna biz gidilmeli. bazı diyabetleri gözlerine bakarak sende diyabet olabilir. Hayır yok diyor hasta. Evet var diyoruz. Bozukluklar başlamış. Gidip diyabet olduğunu anlıyor. Hocam hipertansiyon için ne diyorsunuz? Yani hipertansiyonda da diyabet kadar olmasa bile hasta etkileniyor. Bu tür hastalarda mutlaka diyabetik olan hastalarda diyabet, tansiyon, Evet. kolesterol ve lipitle de ilişkisi var. Evet, evet. Yani bunların hepsinin ne kadar normal seviyelerde tutarsanız göz ve diğer organlar o nispetle az bozuluyor. Ve hastaların yaşam süreleri, kaliteli yaşamları da o nispetle O iyi zaman oluyor. buradaki sonuç şu: diyabetik hastalar ve hipertansiyonlu hastalar mutlaka teşhis anında hemen bir Doğru. göz doktoruna gitmeli ve özellikle retina ile bu işle ilgilenen, bu işte ihtisas sahibi olan insanlara mutlaka bir görünmeliler. Gözükmesi Yoksa lazım. gözü Ve kaybedersin, bunu geri 6-7 dönüştürsün. ayda bir yapması Evet. lazım.
Hamileliği esnasında şeker hastalarının ise hamilelik daha hızlı bozuyor. Hamilelik esnasında şeker hastaları her 3 ayda bir. 3 ayda bir. O zaman normalde 6-7 ayda bir, Evet. gebelerde 3 ayda bir göz doktoru muayenesine gidiyor. Hocam şimdi tabii ben halkın arasına gittiğim zaman en çok bana sorulan şey şu an bir tanesi şu. Ya ne olacak bu sarı benek? Ya şimdi Evet. yaşın Doğru. artmasıyla beraber şimdi Alzheimer arttı. Doğru. Sarı benek de arttı. Ya şimdi sarı benek hakikaten bence tıbbın böyle çaresiz kaldığı Evet. zor durumlardan bir tanesi ve şu anda değil mi herhalde 70-75 yaş üstü körlüğünü en sık sebebidir herhalde şu anda. Evet, doğrudur. Değil mi? Evet. Tebrik ediyorum. Evet, aynen öyle. Ben de çok severdim bu şeyi. Biz tabii farelerde şey yapardık, AMD yapardık, bazen çalışırdık. Oo. Tabii bunu geri getirmek kolay değil. Yani şimdi hasta geldi size, evet. Yaşlı bir teyzemiz. Siz sarı benek hastalığı teşhisi koydunuz. Önce şunu sorayım ben size. Sarı benek olmamak için Evet. böyle vitamin yutmak iyi midir? Önce Cevap oradan veriyorum. başlayayım. Şimdi bu hastalığın gerçek adı, İngilizcesi söyleyeyim, Age-Related Macular Degeneration. Yani yaşlılığa bağlı makula dejenerasyonu. Makula nedir? Gözün en arkasında bulunan retina tabakasının, yani fotoğraf makinesindeki film tabakası gibi odaklanmayı, merkezi görmeyi sağlayan en hassas ortadaki noktaya biz makula diyoruz. Gerçek adı makula dejenerasyonu. Sadece Türkiye'de bu sarı benek veya sarı nokta hastalığı terimi var. Başka hiçbir yerde yok ve biraz komik bir isim. Ama bunu telaffuz etmek zor olduğu için ve hani patladı gitti diye dermiş gibi Bu sarı benek patladı. nokta hastalığı Evet, diyorlar. evet. Aslında makulanın bir sürü hastalıkları var. Bunlardan bir tanesi ama en sık görüleni. Genellikle 55-60'lı yaşlarda %2, %5, 75 yaşından sonra her 3 insandan birisi de mevcut. Önleyici tedbirleri var elbette. Sigara içenlerde çok daha sık görülüyor. Güneş gözlüğü takmalarını öneriyoruz. Herediter özelliği var, genetik özelliği var. Anne babalarında bu hastalığı olan kişilerde %30 oranında 50 yaşından sonra görülme ihtimali var. Dolayısıyla sık sık kontrol edilmesi şart. Peki nasıl ortaya çıkıyor? 45-50 yaşından sonra herkesin gözle bir kontrolü yaptırması lazım. Hasta farkına varmayabilir. Erken dönemde kareli kağıda baktığı zaman, evde herkes bir kareli kağıt alsın, kareli defter. Evet. Yakın gözlüğünü takıp ortadaki noktaya baksın. Birer gözünü kapatarak baksın. Ortadaki noktaya bakarken karelerde yamukluk, eğrilik varsa bununla da ilgili slaytlarımız var. Görselimiz var. Bakalım. Gösterebiliriz. Evet. Gösterebiliriz. Burada bakın, burada hasta tam kör olmuyor ama ortayı göremiyor. Hızlıca ilerleyelim. Gözün tam ortasını tutuyor. İlk başlangıçta yağ birikimleri oluyor, drusen dediğimiz. Retina altında yeni damarlar oluşuyor tam merkezi bölgede. Hızlıca ilerleyelim. Bunda kuru ve yaş tipi var. Evet. Neden? Çünkü kuru tipte pek burada tedavisi yok. Yaş tipte de tedavisi yok ancak burada ilerlemeyi en azından durdurabiliyoruz. İlerleyelim. Eğer tedavi edilmezse mesela bu arkada kanama oluyor. Hastalar baktığı yeri hiç görmüyor. Bu döneme geldiği vakit artık hiçbir şey yapamıyoruz. Tedavisi yok. Bu dönemde geç dönemi ilerleyelim. Hastalar bakın böyle görüyor. Ortayı İlerlemiş dönemde görmüyorlar ortayı hocam. göremiyor. Evet. Dolayısıyla araba kullanamıyor, televizyon seyredemiyor, kitap okuyamıyor, hayatı etkileniyor. İlerleyelim. Bu test. En solda normal. İkinci resimde teşhis edersek en sondaki resme olmasını engelleyebiliyoruz en azından. Tedavi edemiyoruz ama erken teşhis ettiğimiz vakit göz içerisinde verdiğimiz bir takım iğne yoluyla, ilaçlarla mevcudu koruyoruz. Şimdi şöyle yani işte belli bir yaştan sonra mesela hani mesela ben B vitamini biraz içerim mesela. Yani çok fazla değil ama ara sıra kullanırım. Yani mesela derler ki işte B vitamini, C vitamini içenler hani hem daha az Alzheimer olur. Doğru. Hem daha az işte bizim şu sarı benek ya da AMD olur. Var, doğru söylüyorsunuz. Evet yani değil mi? Ne diyorsunuz bu konuda? Ben onu söylemiyorum. Bununla ilgili çok büyük Evet. bir araştırma yapıldı Amerika'da. Başlangıç döneminde ARES denilen bir çalışma, A, E, C, çinko, selenyum ve bir takım vitaminleri içeren kişilerde denendi. Uzun merkezde çok uzun bir çalışma. Ortaya çıkış sürecini geciktiriyor bu vitaminler. Ama ilerlediği zaman çok bir faydası yok. Başlangıç döneminde alırsanız bu vitaminleri
Ortaya mesela bir yıl sonra ortaya çıkacağını 5-10 yıl sonra ortaya çıkıyor. Biraz faydası var. Hastalara özellikle koyu yeşil renkli sebze meyve yemelerini, ıspanak yemelerini öneriyoruz. Omega 3'ten zengin balık ve ceviz yemelerini öneriyoruz. Yani bu demek Ve ki güneş gözlüğü takmalarını. zaten güneş gözlüğü takılmaz zaten. Yani güneş çünkü deri için de yaşlandırıcı faktör. Büyük bir de şapka takılmalı bence. Doğru. Evet, Aynen. yani evet bir şey şapka. Bu da işte, araştırılmış. Evet. Bütün ve gözü Norveç'te koruyacak. mesela Evet, şeyde evet. şapka ve gözlük takanlarda daha az görülüyor. Daha az gözüküyor çünkü hem de yaşlanmayı da önlüyor. Çünkü cilt yaşlanmasıyla sonuçta retina yaşlanması Doğru. aynı. Çok da yüksek oranda görülüyor. Çok yüksek ya. Bu daha da artacak Şimdi bu yani. neden bu daha çok aslında mevcuttu ama hiçbir tedavisi olmadığı için şimdiye kadar halk uyarılmıyordu. Ama en azından bu tedaviler bulununca halk uyarılmaya başladı ki erken dönemde gelsin bunlar uygulayın. Şimdi Amerika'da en çok para ayrılan Amerikan hükümetinin en çok para ayırdığı milyonlarca dolar ayırıyor. Bu hastalığa niçin? Ayda bir biz iğne yapıyorduk. Bunu 4 ay 5 aya uzatabilir miyiz? Aralıklarını uzatmaya çalışıyorlar. Yeni bir takım keşifler yapılıyor. Ama şu var, benim asistanlığım döneminde bu keşifler biraz 1 yıl 2 yıl sonra geliyordu Türkiye'ye. Şimdi hemen ertesi ay Türkiye'de en son yenilikleri uygulayabiliyoruz. Tabii şimdi şöyle yaşlanmanın artması da tabii ki çok da AMD artacak yani bu da bir gerçek. Şeker hastalığı artacak, bu da Evet artacak. artacak. O nedenle yani ben şöyle bir şey önerebiliriz belki insanlara. Hoca çok güzel söyledi. Yani böyle bir 50'lerden sonra güneş gözlüğü takmak, ona şapka takmak, Yapmak. biraz vitamin de Arada almak sırada belki. kareli kağıt testini Karada yapmak kağıt testi yapmak ondan sonra. çok önemli. Evet, Çünkü evet. bu hastalık bir gözü etkileyebilir. Evet. Öbür gözün sağlamsa farkına varmazsın. Gözünü kapatmadığın Değil mi? sürece Evet. az gördüğünü bilmezsen ve o hastalık ilerleyebilir. Ya işte bu işte nasıl Alzheimer beyinde bazı maddeler birikiyorsa retinada bazı maddeler birikiyor işte bir süre sonra. Henüz daha sebebi bulunmuş değil. Bulunmuş değil hakikaten böyle sıkıntılı bir durum. Benim en sevmediğim böyle bir kader bir durumdur bu. Yani özellikle kuru tipi çok sıkıntılı. Yaş tipinde yine bir şeyler var da kuru tipi hakikaten. Kuru tipinde de Amerika'da bazı iğneler yapılıyor. Evet. Onaylandı ama çok uzun sürede güya büyümesini engel oluyor kuru tipte. Ama Türkiye'ye henüz gelmedi onlar. Çok etkili olup olmadığı şüpheli. Şüpheli. Hocam sonra geçelim. Tabii ben şimdi ben miyop olduğum için şimdi mesela bizim şöyle bir 8-10 derece 10 yani büyük miyoplar. Şimdi miyop dediğimiz hastalıkta biraz göz böyle yumurta gibidir. Böyle öne doğru esner böyle. Bizim de en çok korktuğum mesela benim böyle arkadaşlarım vardı 8-10 numara dekolmandır yani. Retinanın yırtılmasıdır. Tebrik Ben hep ederim. söylerim mesela. Oğlum sen 8-10 numara mı yapsın işte ıkınma derim. Hapşurma derim. Ondan sonra böyle mesela bu aylar da dekolman aylarıdır mesela. Ne zaman olur? Baharda olur dekolman böyle. Mevsimi mi dekolman. var? Var, Ben bunu ilk mevsimseldir. defa duyuyorum. Yakında göz doktoru olarak Olabilir Dekolmanın evet. ayları vardır. Hakikaten retina yırtılması büyük bir sorundur. Yani veya pat diye olan bir şey. Yani inmi gibi olan bir şeydir bazen. Doğru. Aynen. Bir tuvalete gidersin, bir ıkınırsın. Hayda retina yırtıldı bir bakmışsın görmüyorsun hiçbir tarafı. Hayda. tebrik ediyorum. Ondan sonra keşke ısınmasa, ıkınmasa da Neden tebrik gezinirsin. ediyorum? Evet. Dün gece 11'de Evet. hatta Amerika'da bir Türk göz doktoru Oğul Bey aradı. Amerika'da çalışıyor. Evet. Ve akrabam dedi New York'ta dekolman oldu dedi. Evet. Arasın mı dedi. Aradı. Ve bu akşam geliyor. Yarın sabah ameliyatını yapıyorum. New York'tan geliyor. Evet. Retina yırtılması, retina dekolmanı. İleri yaş hastalığı mı hocam? Hayır, herkes de Herkes görebilir. olabilir. Evet. Retina nedir? Gözün iç yüzeyini kaplayan sinir tabakasının duvar kağıdının duvardan ayrılması gibi ayrılıyor. Ayrılınca kanla beslenemiyor ve hemen hücreler ölüyor. Hasta hiç görmüyor. Gözün en acil tedavi edilmesi gereken hastalığıdır. %100 körlükle sonuçlanır. Hocam Tedavi kaç saat bir edilmezse- süresi var yani şey için ameliyat için? En uygun nedir ona bir şey yapar İşte mısınız? tabii ki. 10 binde bir gözükür. Yüksek miyoplarda görülme oranı çok daha fazladır. Evet. Darbe veya travmalarda gözükür. Mümkün olan en kısa sürede yapmak lazım. Yapılabilirse ertesi gün veya 2-3 gün içerisinde. Evet. Örnek, dün olmuşmuş New York'ta. Dün akşam uçağa biniyoruz. Bu akşam geliyor, yarın sabah ameliyatını yapacağım. Bakın Amerika'dan geliyor. Vallahi ne güzel. Vallahi harika. Harika. Dolayısıyla neden oluşuyor bu?
darbelerden yüksek miyoplar da olabilir. Niçin? Çünkü miyop neden oluşuyor? Allah'ın yapısı olarak gözü yuvarlak olarak yaratmıyor. Yumurta gibi önden arkaya doğru uzun yaratıyor. Onun için miyop oluyoruz. Ve özellikle 7-8 üzerinde miyoplarda görülme oranı 20-30 kat fazla. Bununla gösterim ilgili var mı? görsellerimiz Evet, var. var. Gösterelim lütfen. Retina ayrılıyor. Burada da değişik ameliyat yöntemleri yapıyoruz. Göz içi sıvısı, retinada bir yırtık oluşuyor. Burada görüldüğü gibi göz içi sıvısı o yırtığın içerisine giriyor. İlerleyen hızlıca ve retina duvardan ayrılıyor. Bunun tedavisinde de göz içerisinde bir takım gaz verebiliriz. Burada duralım. Yüzü koyun yatırıyoruz hastayı. Bu ayrı bir hastalık. Evet, bir Retina. geri gelelim, bir geri Geri gelelim. gelelim. Burada kalın. Burada duralım. Burada kalın. Bazen gözün etrafına bir sünger geçiriyoruz, bazen gaz veriyoruz. Bunlar tedavi teknikleri. Bazen de en sağdaki gibi vitrektomi dediğimiz göz içine retinaya yapıştırıp silikon yağı veyahut gaz verip retinaya yapıştırıyoruz. Benim asistanlığım dönemde retina dekolmanlarında başarı oranı %50 idi. Şimdi başarı oranı %99'lara vardı. Çok önemli. Erken belirtisi nedir? Şimşek çakması, yanıp sönen ışıklar, siyah noktalarda artma görürseniz hemen göz doktoruna gidin. Niçin? Retina yırtığının erken belirtisi olabilir. Biz bunu retina yırtığı döneminde yakalarsak argon lazerle o yırtığın etrafında baraj yapıp dekolman olmasını İlerlemeyi engelliyoruz önlüyorsunuz, ve evet. hasta ameliyata gereksinimini duymuyor. Ama her şimşek çakması, sinek uçuşması retina dekolmanı değil. %99 vitreosun bozulmasıdır. Dolayısıyla bunu ayırt etmek için bu tür belirtileri olan kişilerin retina konusunda uzmanlaşmış bir göz doktoruna gidip retina yırtığı var mı yok mu araştırılması lazım. O zaman şey çok önemli burada. Retina dekolman. Ya bir şimşek çakması, yani gözde bir parlak, onu olduğu zaman bir gitmek iyi. Veyahut Yani siyah noktalarda birdenbire artmak, bir kurum siyah yağması nokta. Evet, gibi. evet. Veyahut aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı siyah bir perdelenme olursa hemen gelir. Işık çakması ve Peki siyah bir şey perde. soracağım. Yırtıldı. Kan mı oturuyor? Hayır, kan oturmuyor. Retina dokusu ayrılıyor. Kan yok burada. Ayrıldığı vakit o hücreler ölüyor, siz göremiyorsunuz. Göremiyor. Ya perde gibi düşünün. Perde Retina gibi. bir yerden oradan. Aşağıdan yukarı, yukarıdan aşağı siyah, kalıcı ve önemli. açılmayan bir perde oluşuyor. Yani retina dekolmanı Zor. eskiden çok korkutucuydu. Yani ben mesela, çünkü retina dekolmanı hep eskiden çok, yani büyük retina dekolmanı kör olurdu yani, ben hatırlıyorum. Ama şimdi böyle cerrahi bu konuda daha iyi yani şey Çok olarak. iyi. Evet. %99. Ki retina dekolmanı saf bir uzmanlık isteyen bir dal. Yani retina dekolmancısı vardır yani. Hani İşte biz onun yani için siz o, evet. Yani retina- Hoca o ihtisas konuda yapıyoruz. siz usta, retina evet. dekolmancısınız, Evet, evet. evet. Yani dekolman hani şey ister, bir yan ihtisas Evet. ister. Onun için kolay da değildir hani şeyi. Ama profesyonel ellerde, yani siz Ben örnek 99 vereyim. dediniz mesela. İlk başladığım vakit 89'da 35 yıldır yapıyorum. Evet. 30 binin Evet. üzerinde vaka yaptım. İlk başladığım ilk vakam 5 saat sürmüştü. Şimdi aynı vakayı yarım saatte yapabiliyorum. Tabii. Neden? Çok yaptım. Deneyim tabii. Adam Burada tecrübe çok önemli. insan yetiştirdiniz mi retina dekolmayla? Çok, Yanınızda tabii, yeni çok. hekimler yetiştirdiniz mi? Çok. Çok yetiştirdiniz. Çok. Ne güzel. Şu anda Türkiye'nin birçok hastanesinde bu ameliyat yapılıyor. Yapılıyor, evet. Bir şey yapmamak lazım hakikaten. Şimdi mesela bizim insanlar mesela tuvalete girdiği zaman böyle bir ıkınma şeyimiz var bizim ya, işte çünkü bir de çağın da sorunu kabızlık. Yani şimdi kabız oldun mu ıkınıyorsun falan, ya ıkınmak iyi bir şey değil esasında. Bir sürü sıkıntısı var. Ondan sonra hani beyin kanamasından tutun da dekolmana kadar esasında miyoplara buradan benim önereceğim şey ıkınmayı deyip geçmektir. Yani evet. 8-10 derece ise Daha çok evet. travmalardan. Travmalarda evet, aynen. Özellikle tek gözlüyse ben onlara topla ilgili bir oyun oynamamalarını, basketbol, futbol, tenis gibi Katılıyorum buna, evet. veyahut bir gözünde dekolmanı, çünkü top öbür göze gelirse onda da dekolmanı tetikleyici bir faktör olabilir. Evet, güzel. O zaman yani şöyle bir de bir şey daha ekleyeyim. Çok miyopsan yine böyle travmalı böyle futbol işlerine fazla girmemek lazım Doğru. bence. Evet, onu da söyleyelim ki miyoplar biz dinlesinler. Ama herhalde gözle ilgili en fazla olay, en fazla katarakta var. Nasıl Diye, efendim? en fazla katarak. olay katarakta var diye Doğru. düşünüyorum, Evet. değil mi? En çok katarak vakaları var. Evet, şimdi şöyle eskiden cerrahisinde, katarak cerrahisi şu yapılırdı. Lens çıkarılırdı. Ona afak denir. Ondan sonra bir tane de bir gözlük verilirdi. O numarada
lensin kırıcılığı 12 ile 14 numaradır. Şöyle hatırlıyor musun? Evet, şişe camı gibi. Şişe cam. Hatta biz onunla ateş yakardık. Hani ormanı yakarsın yani onunla. Öyledir. çok Aynen kalın. öyle. Aynen. Millet onunla gezinirdi, hatırlıyor musun? O günleri Yakın hatırlıyorum. için ayrı bir gözlük takardı. Değil mi? Evet, yakın için ayrı bir gözlük. Tebrik Yani, ediyorum. tabii. Şimdi tabii bu yani içinde olması büyük konfor ama ya bu da şimdi başka bir dünya olmuş. Yani işte Tabii. işte akıllı lensler falan böyle büyük bir, eskiden amcaya veriyordun gözlüğü öyle geziniyordun. Hatta bir lens var. O Türkiye'ye henüz gelmedi. Gözün içine koyduğumuz vakit diyelim ki tam sıfırı tutturamadın. Tabii bunu koymadan evvel ölçümler yapıyoruz. O hastaya özel bir mercek koyuyoruz. Diyelim ki koydunuz ama numara tam sıfırlanmadı. Dışarıdan özel bir ışık göndererek o koyduğunuz merceğin dioptrisini bile değiştirebiliyorsunuz. Ya artık bu teknoloji de hakikaten bu konfor yani bu yani çok ilginç bir şey yani. Çok hızlı bir bu Ve ertesi gün iş ve gücüne dönebilirsin. Eskiden sizin bahsettiğiniz gibi katarak yaptığınız vakit biz hastaları bir hafta hastanede yatırıyorduk. evet yatıyordu. Evet, aynen Peki öyle. siz şeyi biliyor musunuz? Çok magazinel bir konu bu ama hocam buradayken soralım. Göz rengi değiştirme ameliyatı var. Göz rengi değiştirme ameliyatı var şimdi. Çok evet, popüler yani. bir şey. Evet, herkes şimdi gözü Evet. mavi yeşil Ya yaptırıyor. mavi yapıyor, Açtırıyor gözü şimdi. evet. Ne diyorsunuz o işi? Şöyle söyleyeyim. Bir takım yan etkileri olabilir ileride. Şöyle ki demin bahsettiğimiz konu retine dekolmanın Evet. rahat retine yırtığı olduğu vakit biz korneayı boyuyorlar. Yani saat camının gibi camının içini boyanıyor. Ortası boyanmıyor. Dolayısıyla biz retine yırtığı, retine dekolmanlarını göz bebeğini genişletip gözün içinin her tarafını görmek istiyoruz. O görmemize engel olabilir ileride. Ben şahsen kendime yaptırmam, öyle söyleyeyim. Yapan kişileri duyuyor, görüyorum. Ama ne kadar tabbi olarak doğru? Daha soru çok işareti. hanımlar yaptırıyor galiba. Kozmetik Soru şeylerle işareti. millet yani bu şeyleri Ben yaptırıyor. yapmıyorum. Evet. Kendime yaptırır mısın diye sorarsanız yaptırmam. Yaptırma. Yani Çünkü katarak olduğunuz vakit katarak ameliyatı olmanıza da zorlaştırıyor. Zorlaştırıyor. Çünkü göz bebeği büyümüyor. Sabit bir göz Tabii ki, bebeği tabii yapıyorsunuz. ki. Etrafını boyuyorsunuz. evet. İkincisi araştırılmış. Kendine dövme yapanların kişilerin 10-15 yıl sonra dövmelerinden rahatsız olup yok etmek istiyorlar. Diyelim ki göz rengi yaptırdınız, mutlu olmadınız. 10 yıl sonra değiştirmeniz imkansız olur. İmkansız kalıyor. Evet. Evet, ömür boyu. Yani nereye yapılan dövme gibi. Evet. Evet. Ya bir de orada şey de bozuyorsunuz. Yani mesela bu göz şeylerinde, bu boyama ameliyatlarında hani orada bir bariyer var ya, bir retina ile kan bariyeri var. Gerçi çok uzak ama Burada korneayı boyuyorlar. Ama, evet. Şeffaf tabakayı boyuyorlar. ama şeffaf tabaka bile olsa ben oraya boya girmesi uygun bir şey Evet. değil. Mesela çünkü Uzun dönem araştırmaları onaylanmadı. FDA tarafından henüz de Amerika'da onaylı bir işlem değil. ya bu dövmeler bile, hani vücuda yapılan dövmeler bile bir süre sonra retinada birikimine sebep oluyor. Yani Olabilir, o belki. döner dolanır o yine o böyle ince kapillerin ucuna çöker orada. Yani. Retina değil, bazen göz rengi de kendiliğinden değişebilir. Korneal zarar verip vermediği uzun dönem araştırmalarda belli değil. Belli değil. Ve FDA tarafından henüz Yani onaylanmadı. bu işi göz rengi değiştirme işi bu Yaş. ya bu sakat bu yani buna evet. Şimdi gelelim şeye bakayım tabii sizin en çok şu anda yaptıklarınızdan bir tanesi de bu kırma kusurları, işte miyop, hipermetrop, astigmat, yani o bu LASIK cerrahileri değil mi? Eski adıyla öyleydi. Şimdi değişti mi onun adı hocam? Şöyle bir anımı anlatayım. Amerika'da bu retina fellowship yaparken New Orleans'ta bu ameliyatların ilk keşfedildiği yer benim o çalıştığım hastane. Excimer lazer ile korneanın şeklini değiştirip miyop, astigmat, hipermetrop tedavisi ilk çalıştığım hastane olan New Orleans'da LSU Eye Center'da yapıldı. Ve bu ilk maymunlarda denendi. Daha sonra görmeyen bir gözde yapıldı. Daha sonra o göz kanseri vardı, alındı, incelendi. Ve daha sonra ilk lazer tedavisi 87 yılında Margaret McDonald tarafından benim çalıştığım aynı hastanedeki profesör bunu uyguladı. Ben de yanındaydım. İlk miyop tedavisi. Türkiye'de de biz resmi olarak, yani üniversite hastanesi olarak Cerrahpaşa'da başladık 93 yılında. Excimer lazer uzun yıllardır yapılıyor. Milyonlarca kişiye yapıldı.
Daha sonra LASIK yöntemi keşfedildi. Ne demek o? Korneadan, yani en üst tabakadan bir kapak açıp Evet. lazer yapıp kapağı kapatıyoruz. Avantajı, hasta ağrı duymuyor. Ertesi gün iş ve gücüne dönebiliyor. Öbür eskiden excimer lazerde 3-4 gün gözü kapatıyorduk. Ağrı duyuyordu falan. Burada da hastayı seçmek çok önemli. Her hastaya uygulamıyoruz. Diyabet gibi endokrin bozukluğu olan hastalara uygulamıyoruz. Korneası ince olan hastalara uygulamıyoruz. Hastayı iyi seçmek lazım. Miyoplarda 7-8 dioptriye kadar, hipermetroplarda 3-4-4-5 dioptri, astigmatlarda 3-4 dioptriye kadar uyguluyoruz. Yaşı önemli. 20 yaşından sonra ve gözlük numarası değişmemiş olması lazım. Hastayı iyi seçtikten sonra uygulanabilen, güvenli, FDA tarafından onaylanmış ve uzun yıllardır yapılan, milyonlarca kişiye yapılan bir tedavi şekli. Yeni yöntemler var. Yeni yöntemler, SMILE dediğimiz yöntem. Tek bir lazer ile korneadan bir lentikül çıkarıyorsunuz. Farklı avantajları var. Kuru göze daha az neden oluyor. Farklı yöntemler var. 9 numaranın üzerinde gözün içerisine, iris arkasına yapay bir mercek koyuyoruz katarakta almadan. Dolayısıyla miyop, astigmat, hipermetrop tedavileri Türkiye'de, dünyada aynı başarı oranıyla yapılıyor ve Türkiye'den, yurt dışından en çok hasta getiren ameliyatlardan bir tanesi bu. Neden? Çünkü Amerika'da 3-4 bin dolara yapılan ameliyatı aynı cihazla yurdumuzda aynı sonuçlarla çok daha uygun fiyatlarla yapabiliyoruz. Ama bu bir estetik ameliyat. Olması gereken bir ameliyat değil. Yani hasta isteyecek bunu. Yani sonuçta gözlük takmamak için yapılan Yani bir şey bu. hasta Yani, gözlük takmak istemiyorsa Evet, uyguluyoruz. evet. Yoksa zorla sen bu ameliyat olacaksın demek doğru değil. Tabii şey de çok arttı şimdi, hani sonuçta insanlar presbiyopi oluyor. Hani 45 yaşından sonra yakını göremiyor. Şimdi onlar da mesela bu yüzden geliyor herhalde. Presbiyopide yine, Presbiyopi dediğimiz yakın göremeye henüz daha bir şey yok. işte ona da lens taktırıyorlar şimdi. Hani Onu anlatayım. evet, onu da bir anlatın hocam. Evet. Şimdi normalde yaşı ufaltmamız lazım. Evet. Dünyada 43 yaşından sonra herkes yakın için gözlük kullanır. Niçin? Uyum gücü zayıflıyor, yani göz kasları yaşlanıyor. Peki ne yapıyoruz? Ben ancak katarak olduğu zaman yapıyorum. Multifokal dediğimiz akıllı mercekleri, çok odaklı mercekleri takarak uzak, orta ve yakını görmeleri sağlanıyor. Ama hastalara bazen eksik anlatılıyor bu. %100 kurtulacaksın diyor. Hayır, %100 diye tıpta bir şey yok. %90 ama %10 yine uzak veya yakın gözlük ihtiyacı olabilir. 1, 2. Bu merceklerin yan etkileri bazen az anlatılıyor. Nedir yan etkisi? Gece araba kullanırken farlar o kadar yansıyor ki bazı hastalar araba kullanamıyor. Dolayısıyla çok gece araba kullanıyorsa, dişçi ise, pilotsa veya şoförse bu mercekleri takmaları önermiyoruz. Yani herkese takılmıyor çünkü çok şikayetlere de neden olabilir. Yani burada şunu şöyle söyleyelim. Yani 40-45 yaşından sonra yakını görme sorunu olanlarda, ya ben gideyim işte bir akıllı lens taktırayım. Hayır, kesinlikle Evet. önermiyoruz. Var bunu yaptıran böyle Var. famous'lar var, Yapan ünlüler da var. yaptıran da var. Yapan da var, yaptıran da var. Evet. Evet. Yani bu hani bir mucize değil. Evet, komplikasyonları olabilecek ve sıkıntı Bu bir olabilecek bir göz durum. içi ameliyatı. Evet, Onu göz içi yapmak ameliyatı. Evet, evet. lazım. Göz içi enfeksiyonu olabilir, mercek kayabilir, her şey olabilir. Maalesef bunların hepsi tam dürüstlükle hastalara bazen anlatılmıyor. Sonra hastalar şikayetçi olmaya Tabii başlıyor. siz anlattınız yani, dürüstçe anlattık yani. Evet. Bunu yazdık bir yere. Evet, anlattık her şeyi. Glokom var. Glokomu bahsedecek miyiz? Glokomsuz olmaz. Abi glokom, ya glokom bir baş belası durum. Evet, haklısınız. Yani hakikaten glokom, şimdi glokom şöyle, göz basıncının artması. Eskiden göz muayenesinde bir doktor şöyle gelip bir bakardı, şöyle parmağıyla şöyle bir yoklardı, şöyle bir sertliğine bakardı eskiden. Halen yapıyoruz onu. Yani ben de bakarım, arada bir hasta geldiği zaman ben hafif bir bakar, dokunurum yani. Şey Aa. olarak. Tabii yani bir bakmak lazım. Sonuçta Anlaşılıyor. tabii canım, top, Dokunuyor. taş gibi Tecrübeli serttir birisi yani. anlar. Anlar yani, anlar. Siz anlarsınız. Ondan sonra ama sıkıntı şu, evet, glokom, göz tansiyonunun artması. Ben herkese işte öneririm, ya git bir ölçtür kardeşim. Yani hipertansiyon, git bir göz tansiyonu ölçtür derim ben. Ondan sonra ama tabii bir sıkıntı daha var. Ona önce bir şey yapalım. Bir de bunun glokom olup basıncı normal olanlar da var. Yani
Normal Doğru. basınçlı o da az değil. Yani o da benim canımı sıkan bir durum. Yani gözün tansiyonu yüksek değil ama sen glokomsun yani. Nasıl diyeceksin şimdi bu tansiyonu yüksek değil ama tansiyonu yüksek gibi çünkü tansiyonu yüksek olmamasına rağmen glokomun yaptığı yani değişiklikler oluyor gözde. Hocam bu glokom bize bir şey yapın. Tebrik ediyorum. Göz doktorundan fazla biliyorum vallahi. Tebrik ediyorum. Hocam biz biliriz hocam. Kolay kolay tebrik etmez Murat Hocam Hoca. ben eski TUS birincisi olduğum için hocam. Evet. Tebrik ediyorum. Evet biliriz bu işleri. Şimdi biraz. glokom birincisi vücut tansiyonuyla göz tansiyonu hiçbir ilgisi yok. Evet. Apayrı bir şeyler. Ve burada en önemli husus sinsi bir hastalık. Neden sinsi diyoruz? Çünkü gözde hiçbir bulgu vermiyor. Ağrı yapmıyor, görme azalması yapmıyor. Ama görmeyi yavaş yavaş bozuyor. Nasıl bozuyor? Hasta kenarları görmemeye başlıyor. Yani görme alanı daralıyor. Sinirleri bozuyor, sinirleri kurutuyor. Ve görme alanı daraldığı zaman tekrar o görme alanına kavuşamıyor hasta. Peki nasıl teşhis edeceğiz? Hasta hiçbir şey anlamaz. Göz tansiyonu yüksek olur, yıllarca yaşayabilir. Görmesi azalmıyor. Ancak daraltınca, ufacık bir alan kalınca farkına varıyor ki iş işten geçmiş oluyor. Nasıl farkına varacak? 40 yaşından sonra herkesin göz tansiyonunu ölçtürmesi lazım. Göz tansiyonunu ölçtürdüğü zaman ne oluyor? Biz sabah akşam bir damla vererek bunu göz tansiyonunu düşürüp göz tansiyonu bağlı körlükleri kesinlikle önlemiş oluyoruz. Bazen ilaçlar yeterli gelmiyor. O zaman göz tansiyonu ile ilgili ameliyatları yapabiliyoruz. Şeker hastalarında daha çok görülebilir. Hipermetroplarda daha çok görülebilir. Anne ve babasında glokom yani göz tansiyonu olan kişilerde çünkü genetik özelliği var daha çok görülme ihtimali olabilir. Şöyle şimdi göz tansiyonu normal olup da glokom olanlarda da mutlaka bir göz dibi bakısı ki. yani ama bazen direkt bakıda da bazen anlaşılamayabilir. Yani o her hastaya OCT siz ne diyorsunuz o işe? Şimdi ilk evvela göz tansiyonuna Evet. bakıyoruz. Göz Baktınız tansiyonu normal yüksek. çıktı. Normal çıktı. Tamam Ben- yüksekse glokom zaten. Yani onu bildik. Yüksekse glokom, eğer glokomsa değişik tetkikler yapıyoruz tabii ki. Neye bakıyoruz? Görme sinirlerini etkilemiş mi? Evet. Bunun için bir görme alanı yapıyoruz. OCT dediğimiz bazı tetkikler yapıyoruz. Eğer görme alanını yani görme sinirlerini etkilediyse mevcuttan daha da düşürmeye çalışıyoruz tansiyonu. Eğer düşüremezsek o zaman ameliyatını yapıyoruz. Yani normalden daha aşağıda. Normalden Değil de mi? biraz daha Evet. düşürmeye çalışıyoruz ki görme sinirlerini daha fazla bozmasın, etkilemesin. Şimdi tabii bu glokom çok sıkıntılı bir konu. Yani hakikaten çok böyle sessiz giden. Hani hipertansiyon gibi bu da. Sinsi. Çok sessiz giden bir durum bu. Hani yavaş yavaş bir de anlamıyorsun bunu gerçekten. Hani İşte maalesef nasıl arabamızı kontrol ettiriyorsak evet gözü de değil senede mi? bir Evet. en azından gözden check-up olması lazım. Göz dibi göz tansiyonuna bakılırsa göz glokom bağlı körlük önlenir. Evet. Böylelikle Tamamlamış olduk. Evet, bayağı e, konu işledik. esasında bugün. bir tane konu var. Bu arada sizi tebrik ediyorum. Yok TUS efendim. birinciliği için. Ya sağ olun. Ben 7 defa ilk ona girmiştim hocam. Onun için böyle ediyorum. severim. Böyle göze de bir ilgim vardı. Severim böyle gözü. Size de böyle baktım. Bir entropiyon var mı diye baktım. Var Doğrusu çünkü birisi ameliyat yaptı. Bir Çok ameliyat- başarılı olmadı. Evet, ben baktım çünkü düzeltmem ilk, lazım. evet aynen öyle. O ilk Babam dikkatimi benim çekti. dahiliye uzmanıydı. Evet yani Amerika'da ihtisas yaptı. Evet. Kazandığım gün tuttu kolumdan göz doktoruna götürdü. Ya baba dedim ben 10 yıl onu mu okuyacağım dedim. Falan yani ufacık bir organ. 2. sınıftan sonra çok sevmeye başladım. göz çok güzel bir daldır. Ve hakikaten sevdim. Bir de göz yetenek isteyen. Hani cerrahinin de çok güzel olduğu bir dal. Hem dahili bir branş gibidir göz hem de cerrahi Ve branş çok gibidir. ilerlemeye yönelik. Evet. Lazer kullanıyoruz, çok yüksek teknoloji kullanıyoruz. Yeni ilaçlar keşfediliyor. En önemli özelliği 1 aylık bebekten 80 yaşındaki kişiye kadar bakabiliyoruz. Hocam bir de son bir şey soracağım bitişinde. Esasında 2 şey soracağım da birini sona bırakayım. Bir tanesi kuru göz. Kuru göz Bana çok gelen önemli. en çok gelen sorulan bir tanesi. Hocam En çok göz doğrudur. kuruluğu ne yapacağız? Göz kuruluğu ne yapacağız? Hocam ondan biraz bahseder misiniz? Kuru göz doğru, haklısınız. Amerika'da ilaç firmalarının en çok para harcadığı Evet. ve araştırmaya kuru göz. Kuru göze yol açan birçok hastalık var. Özellikle bu tür stüdyolar, kapalı ortamda, klimalı veya kaloriferli ortamda çalışanlarda kuru göz olabiliyor. Hanımlarda daha çok olabilir. Kuru göz salgılanan yağ bezleri, meibomius bezleri yani tıkalı olabilir. Burada yabancı yani
suni gözyaşları kullanabiliriz, ilaçlar kullanabiliriz. Bir takım vitaminler var. Omega 3 vermeleri öneriyoruz. Değişik bitkisel kökenli vitaminler öneriyoruz. Kuru gözün tedavileri var. Blefaret dediğimiz kirpikli bir iltihabı olmalarını önlemek için Öneriyorsunuz, evet. kirpik diplerini temizlemelerini öneriyoruz. Ve kuru gözü varsa doktora gidip değişik gözyaşları var. Bunları hastalar deneme yanılma yöntemiyle bulabilir. Bazı gözyaşları, bazı hastalara bir takım gözyaşları diğerlerine iyi geliyor. Bu gözyaşlarını deneyerek hangi gözyaşı kendisine iyi geldiyse onu ömür boyu kullanacak. Bir de son olarak şunu sorayım size. Bu retinaya bağlı körlükler. Yani en çok hani gelecekte tedavi olabilecek mi? Hani bu optogenetik Türkiye'ye gelecek mi? Şimdi bir çalışmalar var. Ne diyorsunuz bu konuda? Şu anda Türkiye'de retina konusunda ne varsa Türkiye'de aynısı var. Özellikle yurdumuzda ben şunu dikkat ettim. Amerika'da da çalıştım. Akraba evliliği çok. Akraba evliliğine bağlı olarak retina hastalıkları çok görülüyor. Evet. Özellikle Arabistan'da çok. Dolayısıyla akraba evliliği yapmamalarını öneriyorum. Retinada genetik geçen birçok hastalık Evet. oluyor. Retinitis pigmentosa Evet, gibi, evet. tavuk karası gibi. Bunların tedavisi yok. Retinada birçok gelişmeler oluyor. Şöyle ki daha evvel çipler denendi. Sonra o çipler beyne bağlandı. Çok değişik şeyler yapılıyor. Henüz daha göz nakli yok ama retina içerisinde bir takım kök hücre tedavileri deneniyor. Henüz daha ispatlanmadı. Yani pratiğe girmedi ama bazı hastalıklarda kök hücre tedavileri çok araştırılıyor. Yani şu anda şunu çünkü çok o konu şöyle bir şey var şu anda. Ha, istismar edilen de bir konu hocam bu. Yani bu kök hücre olayı biliyorsunuz. Maalesef Amerika'da da yurdumuzda da Çok istismar ediliyor. ediliyor. Çünkü hem işte mezenkimal kök hücre alalım, yapalım. Hani işte ondan sonra bazen limbal kök hücre işte Tebrik ediyorum. evet orada. Bu konuya Yani, değindiğiniz iyi evet oldu. yani çünkü insanın parası alınıyor hocam. Yani Henüz çok- daha FDA tarafından ispatlanmadı. Evet. Bunların hepsi deneme safhasında. O zaman hastalara şunu söylemek lazım. Ya bu kök hücre tedavilerinin ispatlanmış başarısı yok. Henüz yok. Evet, henüz yok. Henüz yok. FDA tarafından onaylanmadıysa bu tedavileri yaptırmalarını öneriyorum. Evet ya burada birazcık şey yapmak lazım. Çünkü şeyde de çok mesela otizmde de çok bu konu ön planda, Alzheimer'da Evet. hani çok insanlar bu konuda şey yapılabiliyor. MS'de var. Her yerde Parkinson'da işte var. ALS'de şurada Evet, burada var. kök hücre yapalım diye. Şu anda çünkü kanıtlanmış olmadığı için henüz Evet. çok bu konuya girmemek lazım. Bir Doğru. kapatalım bu konuyu. Evet. Tebrik Hocam ediyorum. iyi ki geldiniz. Sizinle de tanışmış oldum. Ben de memnun oldum tanıştığıma. Çok teşekkür ederim hocam. O zaman başka bir programda yine Görüşmek üzere. gözün sırlarıyla görüşmek Evet. üzere. Görüşmek üzere efendim. Bakalım diğer bölümün konuğu kim olacak?